bukti, iaitu kepada hal-hal yang tidak kelihatan. Bagaimana dia menjadi bukti kepada hal-hal yang tidak kelihatan, nanti sebentar saya akan jelaskan. Dan kita boleh mendapati banyak teladan-teladan iman yang tercatat di dalam buku Ibrani bab 11. Bapa Ibu semua boleh membacanya kemudian. Mari, saya ingin menceritakan kepada kita semua bagaimana hal-hal yang tidak kelihatan itu, haleluya, dan iman menjadi bukti kepadanya. Mari kita lihat di dalam buku 1 Raja-Raja. Kita akan mendengar dan melihat daripada cerita Ilya. 1 Raja-Raja bab 17 ayat yang ke-9 hingga 24. 1 Raja-Raja bab yang ke-17 ayat yang ke-9 hingga 24. Haleluya. Ayat yang ke-9. Bangunlah, pergilah ke Saufat yang termasuk wilayah Sidon, dan diamlah di sana. Lihatlah, aku telah memerintahkan seorang janda untuk menumpangmu. Ayat ke-10. Lalu Ilya bangkit dan pergi ke Saufat dan tiba di pintu gerbang kota itu. Dan tampaklah seorang janda mengumpulkan kayu bakar. Lalu ia memanggilnya dan berkata, bawalah kepadaku sedikit air dalam kendi supaya aku minum. Lalu ia pergi mengambilnya dan dia memanggilnya serta berkata, buatlah kepadaku sepotong roti di tanganmu. Dan dia menjawab, demi Yahweh, Elohimmu yang hidup, aku tidak mempunyai sepotong kuih kecuali segenggam tepung dalam tempayan dan sedikit minyak dalam buli-buli. Dan lihatlah, aku sedang mengumpulkan kayu bakar dan aku mau pulang untuk mengolahnya bagiku serta bagi anakku. Dan setelah memakannya, maka kami akan mati. Kita berhenti di ayat ke-12 sebentar. Jadi saya mau membawakan kita semua untuk melihat. Ilya, dia telah mendengarkan suara Yahweh menyuruh dia bangkit dan pergi. Dan Yahweh berkata kepada dia, aku telah memerintahkan seorang janda untuk menumpangmu. Tetapi kita lihat dari firman Tuhan, sewaktu Ilya sampai ke situ dan dia melihat janda itu, pada awalnya dia menyuruh janda itu membawakan sedikit air. Setelah itu dia menyuruhkan janda itu menyediakan sepotong kuih bagi dia. Tetapi apakah yang dibalas oleh janda itu? Nampaknya gayanya janda itu belum bersedia untuk menumpang dia. Tapi apakah yang Yahweh kata kepada Ilya? Yahweh kata, aku telah memerintahkan seorang janda untuk menumpangmu. Tetapi keadaan sewaktu dia berada di sana adalah di sebaliknya. Haleluya. Tetapi Ilya tetap percaya. Ilya tetap beriman. Ilya tetap percaya kepada apa yang telah Yahweh perintahkan kepada dia. Walaupun keadaan pada waktu itu tidak seperti yang didengar daripada Yahweh. Sama seperti kehidupan harian kita. Mungkin kadang kita telah mendengarkan suatu suara yang berbicara kepada kita. Dan kita melakukannya, melangkah. Seperti Ilya dia melangkah pergi. Tetapi dia tidak melihat. Dia tidak melihat bahawa dia ini bersedia untuk menumpang dia. Haleluya. Yang hanya dia tahu dia percaya. Dia terus percaya akan apa yang firman Yahweh katakan kepada dia. Kita sambung ayat 13. Tetapi Ilya berkata kepadanya, janganlah takut,
Pulanglah, lakukanlah menurut perkataanku. Tetapi buatlah lebih dahulu bagiku sepotong kuih daripadanya dan bawalah kepadaku. Setelah itu, kamu membuatnya bagimu, bagi anakmu. Kerana beginilah Yahweh Elohim Israel berfirman, tepung dalam tempayan itu tidak akan habis dan minyak dalam buli-buli itu pun tidak akan berkurang sampai Yahweh menurunkan hujan ke atas muka bumi. Ayat ke-15. Lalu ia pergi dan melakukannya menurut perkataan Elia. Haleluya. Maka dia makan, dia dan Elia serta seisi rumahnya selama hari-hari itu. Haleluya. Haleluya. Tadi kita sudah lihat satu perkara yang di mana Elia beriman kepada Yahweh dan menurut apa yang Yahweh perintahkan dia pergi kepada janda itu. Sekalipun janda itu nampaknya tidak bersedia untuk menumpang dia, tetapi dia berperintah kepada Yahweh, perintah kepada janda itu, jangan takut. Pulanglah dan buatlah. Dan apa yang janda itu buat, setelah itu kita boleh melihat hal yang pasti kepada hal yang tidak pasti. Haleluya. Hal yang pasti itu di dalam ayat 12, mereka akan makan dan mati. Dah hanya 2 orang. Maksudnya janda itu dan anak. Tetapi iman itu telah memindahkan mereka daripada hal yang pasti kepada hal yang tidak pasti, iaitu ayat 15, mereka makan 3 orang, iaitu janda itu, Elia dan anaknya selama hari-hari. Haleluya. Inilah yang iman boleh melakukannya bagi kita semua. Iman yang menakjubkan. Iman yang boleh memindahkan gunung. Haleluya. Mari kita sambung lagi. Ayat 16. Tepung dalam tempayan itu tidak habis dan minyak dalam buli-buli itu tidak berkurang. Seperti firman Yahweh yang dia katakan dengan perantaraan Elia. Ayat 17. Dan terjadilah setelah peristiwa itu, anak dan wanita pemilik rumah itu jatuh sakit. Dan sakitnya itu sangat berat sampai dia tidak bernafas. Lalu dia berkata kepada Elia, apa yang telah aku perbuat kepadamu, ya abdi Elohim? Apa engkau datang kepadaku untuk mengingatkan kesalahanku dan untuk menyebabkan anakku mati? Dan dia berkata kepadanya, bawalah anakmu itu kepadaku. Maka dia mengambilnya dari pangkuan wanita itu, lalu membawanya naik ke ruang atas tempat ia tinggal dan membaringkan anak itu di tempat tidurnya. Lalu ia berseru kepada Yahweh dan katanya, ya Yahweh Elohimku, apakah engkau menimpakan kemalangan ini kepada janda yang menerima aku di rumahnya dengan membunuh anaknya? Dan dia membujurkan badannya ke atas anak itu 3 kali dan berseru kepada Yahweh katanya, ya Yahweh Elohimku, aku memohon kepadamu, biarlah jiwa anak ini kembali kepadanya. Dan Yahweh mendengarkan suara Elia dan jiwa anak itu kembali ke dalam tubuhnya sehingga ia hidup. Haleluya. Kita mau melihat bagaimana iman itu membawakan kita daripada hal yang kita lihat kepada hal yang kita tidak lihat. Hal yang janda ini lihat, dia hanya ada segenggam tepung dan sedikit minyak. Tetapi hal yang setelah dia melakukan seperti apa yang Elia suruh dia lakukan, hal yang tidak kelihatan itu terjadi, iaitu di ayat 16, tepung dalam tempayan tidak habis dan minyak dalam buli-buli tidak berkurangan. Haleluya.
Daripada hal yang dialami oleh janda ini pula, anaknya itu jatuh sakit dan sakitnya sangat berat sampai dia tidak bernafas. Tetapi iman Elia, dia percayakan kepada Elia. Elia kata, ambillah anak itu. Dia mengambil anaknya kepada Elia. Dan akhirnya Elia berseru kepada Yahweh. Dan hal yang dia alami, lihatlah anakmu hidup. Haleluya. Dengan iman kita boleh mengalami hal yang kita tidak kelihatan. Sebab itu iman dikatakan bukti dari hal-hal yang kita tidak kelihatan. Malah kita boleh mengalami. Malah kita boleh memastikan sesuatu perkara. Iaitu 3 sudut daripada kita lihat yang senantiasa terjadi dalam kehidupan kita. Iman itu membawa kita daripada hal yang pasti kepada hal yang tidak pasti. Iman itu membawa daripada hal yang kita lihat kepada hal yang kita tidak lihat. Iman itu membawa kita daripada hal yang kita alami kepada hal yang akan kita alami. Haleluya. Itulah yang terdapatnya di dalam Elohim. Sebab itu kita dipanggil anak-anak Elohim yang mempunyai iman yang dalam darah Yesus HaMasiah. Kita boleh menerima anugerah Bapa Yahweh. Haleluya. Dan kebutuhan dan kesusahan janda ini tidak diremehkan Yahweh. Pada saat itu, pada waktu itu, sewaktu Elia datang kepada janda ini, dan mereka hanya mempunyai segenggam tepung dan sedikit minyak. Tetapi mereka telah mengalami mukjizat yang besar. Mukjizat yang besar di dalam Yahweh. Dengan percaya, dengan beriman, Elia sewaktu dia pergi kepada janda ini tidak seperti apa yang dikatakan Tuhan, tetapi dia percaya, dia tetap suruh janda itu membuatkan sepotong kuih itu. Kalau dia tidak suruh ataupun pada waktu itu dia tidak menyuruh janda itu melakukan seperti firman Elohim, pasti mereka tidak mengalami mukjizat-mukjizat yang besar ini. Haleluya. Haleluya. Kita melihat hanya seorang janda. Bapa Yahweh tidak meremehkan kebutuhannya. Haleluya. Dia mengutus Elia untuk memperkuatkan iman janda ini dan memberi berkat-berkat jasmani ketika janda ini sudah nyaris putus asa. Haleluya Bapak. Haleluya Bapak Ibu. Apakah kita boleh melihat sungguh besar kuasa. Ada satu kuasa di sebalik iman itu. Iman itu yang firman katakan boleh memindahkan gunung, memindahkan masalah. Hanya kita tidak menyandal pada pengertian kita sendiri. Kita menyandal 100% pada Elohim Yahweh. Haleluya. Haleluya. Seperti yang tercatat di dalam Matius bab yang ke-6 ayat yang ke-31 hingga 33. Mari kita lihat di dalam buku Matius. Haleluya. Matius bab ke-6 ayat 31 hingga 33. Matius bab 6 ayat 31 hingga 33. Haleluya. Sebab itu, janganlah khawatir dengan berkata, apakah yang akan kami makan, atau apakah yang akan kami minum, atau apakah yang akan kami pakai. Kerana bangsa-bangsa lain mengejar semua ini, sebab Bapa syurgawimu mengetahui bahawa kamu membutuhkan semua itu. Namun carilah terlebih dahulu kerajaan Elohim dan kebenarannya, dan semua ini akan ditambahkan kepadamu. Bukankah kita lihat janda itu tadi, dia risau tentang apa yang dia nak makan. Tetapi
setelah Elia muncul, setelah Elohim hantar Elia, dia bukannya saja, haleluya, memberi berkat jasmani kepada dia. Haleluya, marah, memperkuatkan iman janda itu. Kita tahu bahawa iman itu dari pendengaran, dan pendengaran itu melalui firman Tuhan. Jadi kita harus selalu menyelidiki firman Tuhan. Sebab firman Tuhan, Yahweh boleh mempergunakan firman Tuhan untuk berbicara kepada kita. Yahweh juga boleh berbicara kepada kita sendiri melalui roh Yahweh. Haleluya, yang ditinggal di dalam kita. Sebab itu kita harus selalu melalui firman Tuhan dan melalui persekutuan bersama dengan dia, memperoleh iman yang kuat di dalam dia. Haleluya. Haleluya. Bapa Yahweh memberkati. Haleluya, Bapa Yahweh memberkati. Mari kita mengangkat doa pada waktu ini. Haleluya. Bapa Yahweh yang di dalam syurga, kami bersyukur kepadamu. Haleluya, atas firman-Mu yang telah Kau katakan kepada kami hari ini. Seperti yang Engkau telah menghantar Elia kepada janda itu, yang telah membuat dia untuk mengalami hal yang pasti kepada hal yang tidak pasti, hal yang dilihat kepada hal yang dilihat, hal yang dialami kepada hal yang akan dia alami, yang penuh dengan kesempurnaan. Haleluya, kerana iman dan percayanya mereka. Haleluya, kerana iman yang percayanya Abraham, dia diperhitungkan kebenaran. Dia diperhitungkan benar di hadapan-Mu. Yahweh hari ini, haleluya, curahkanlah anugerah iman-Mu kepada setiap anak-anak-Mu ya Bapa. Haleluya, supaya kami peroleh iman yang tidak dikalahkan oleh situasi yang kita lihat, oleh situasi yang kita alami. Tetapi kita akan memperjuangkan, mempertaruhkan bahawa iman itu berkuasa. Iman itu berkuasa. Iman itu boleh mengalahkan dunia, mengalahkan keadaan yang kita lihat. Haleluya, Bapa Yahweh. Haleluya, kami mau, haleluya, mengambil iman ini, menunggu sehingga Yesua HaMasiah datang kali kedua bersama-Mu, berkemenangan. Haleluya, di dalam nama Yesua HaMasiah. Di dalam nama Yesua HaMasiah, setiap yang lemah iman dia Engkau kuatkan. Haleluya, daripada segala apa jua pun segi kehidupan mereka yang mereka belum lagi melihat dengan iman. Hari ini kami berdoa, iman akan hadir di dalam hidup mereka. Mereka akan mulai melihat dengan iman bahawa Yahweh boleh dan Yahweh mampu mentambahkan kepada mereka segala kekurangan mereka. Haleluya, tidak ada yang boleh mengalahkan kehendak-Mu terjadi. Kehendak-Mu terjadi ya Bapa Yahweh. Kami sungguh berterima kasih. Kami sungguh berbesar hati dan berterima kasih kerana Engkau telah memberikan kepada kami anugerah-Mu yang indah itu ya Bapa. Haleluya, Bapa, kami bersyukur. Kami menyerahkan semua ini di dalam nama Yesua HaMasiah. Haleluya, mari yang percaya katakan amin. Haleluya. Haleluya. Kembalikan kepada pemimpinnya.